Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika, iKaizer Chiefs noTashireck Morris baphulaphula ke iyayideke yayiyantlukwano, omnye wathatha ibheki zakhe wabheka kwelinye icala. Baye bahlala phantsi kuMorris neKaizer Chiefs ke baququmbela bathatha isigqibo ekusiso malunga nekamva likaMorris, bavumelana amacala noMorris wasamkela isigqibo esithi Kaizer Chiefs, mfondini siyiKaizer Chiefs thina siziboni siza kusebenzisa, sicinga into yokubana sikukhulule ngoku ngokusesikweni, uhambe uyosifunela iqela noba leliphi okholelwa kulo ozokwazi uba ulijoyine. NoMorris kangalibazise ke mfana omdala uye wasamkela kweso sigqibo sithathwe phaa yiKaizer Chiefs malunga naye. Sithetha nje nawo ngoMorris akasekho phaa ngaphakathi eNaturena, umfana omdala kuvakala mahemhem ngathi ke uzojoyina phaa iqela ke leDurban City. Khumbula iqela leDurban City leliqeqeshwa ke phaa nguKhalil Ben Yusuf, ebekade ngumqeqeshi phaa weqela ke leKaizer Chiefs. Uyojoyina yena ke phaa uTashireck Morris njengestrike esitsha ke seqela ke leDurban City. Qabaqaba ke ngoTashireck Morris lo, kamanye amacala ke baphulaphula ke uMorris ichance eneleyo phaa eNaturena kangayithole ngoncakasana ngesizathu ke se-injuries ke awukwazi ukuthi ufika ke etimini ke ulimalo lahlobo ekubeni uyazi into yokubana necompetition le ithande ukuba luqilimba phaa kuwe, and ke ngoku kunezistrikers ezitsha ezifika ngokufika. Loo nto yakuxela into yokubana ke and apha ungena ndawo laa nto yenzeke phaa ku-Ashley Dupreez unikweze ichance eninzi iKaizer Chiefs. Umfana omdala into ayenzayo uphosa amanqaku bekumele uba kawaphosi, wenza nje izinto ezifana imecakwe ebhali. Ngeke ufumane ii-chances eziyi-10 ukore beyi-1 usistriker. Loo nto ke yenza into yokubana ke umzi wonke kwabalandeli uxokozela, ungayiboni ke imisebenzi yakho ula mfana ke wakaDupreez. Ndithethiswa yintoni ke le nto? Ndiyithethiswa le nto yokubana ke itim ke kuye kwenzeke ke xa ikubona uba ayisenangeniso kuwe, ibone into yokubana mayikukhulule. Ndithethiswa yiloo nto ke baphulaphula ukuba ke uMorris umfana omdala yena imistake eyenzeka empilweni yakhe ukubana ke ahlutshwe zii-injuries ngexesha elirongo kakhulu, apho angakayifumani indawo yakhe, angakazinzi, angakayenzeli into iKaizer Chiefs, apho ke ebezawuthetheleleka kuthiwe noko sesamdinga uMorris ngoba wasenzela u-1 no-2 no-3. Ufumane i-injury umfana omdala ende yabe iKaizer Chiefs engakayenzeli kwanto wafika. Loo nto leyo ke imdente kakhulu kumfana omdala kange ikwazi ukumthethelela. iKaizer Chiefs ijonge i-age yakhe yaphinda ajonge into yokubana lo mntu lakho kwanto siyitholayo ngaye iyi-1 qha into esiyifumanayo kuye kukulimala kuphela. Ngcono simkhulule abheke kwenye tim, mhlawumbi enye tim ke yokwazi ukumnikeza ithuba, yokwazi ukumnyamezela. Ibe njalo ke into ke kaTashireck Morris, bakhululene phaa neqela ke leKaizer Chiefs ke umfana omdala amahlebezi athi uzawujoyina phaa iDurban City. Injalo ke baphulaphula ke ningangena ke nani ke ngobuninzi benu, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.